Matonahuia canantocniwan, aya. Maunekech nawalo nican huilla, xochitlan ticpac, on tillanemi. Yenican ayak, quitlamitehuas, in xochitl, in cuicatl, in mani ichan y palnemoani, iau, ilili, iau, ayawe, aye, owaya. En el rico caudal de cantos en náhuatl de la antigua tradición que felizmente ha llegado hasta nosotros, hay un buen número que recibe el título de Xochicuicatl, cantos floridos. Aquinewa ni patlantinemi, yeguaya, notlalilia ni xochicuincuican, cuicapapalot, aya, manel el quisa, manoyol kimati, owaya. Estos cantos estaban vinculados sobre todo a la figura del dios Xochipilli, el dios que tenemos aquí. Claro, Xochipilli, que quiere decir el príncipe de las flores, el joven de las flores, era una deidad que protegía a los cantores, a los danzantes, a los que escribían, a los que componían, inventaban los cantos. Era una deidad adorada por todos ellos. Su rostro, sus ojos, todo nos está indicando que verosímilmente está en una especie de trance. Alguien ha dicho que se trata de que ha consumido Teonanácatl, los hongos alucinógenos. Es posible, ¿por qué no? Sabemos que los antiguos nahuas los consumían en algunas fiestas y en determinadas ocasiones para estar en contacto con los dioses. Autocnihuané, tla xoconcaqui can in itlastol temicli ayawe, xoxopantla technemitia, in teocuitlaxilotl, techillon ipihuia, tlauquechol lelotl, techoncoscatia in ticmati, yeowaya, yeontlan el tocacot, yiolo, tocniwan, owaya, ililincowi, ilihuancano, tleon in quistoa, ain quechol, yehuanteotl, ihuitzilin, ilihuencano, yeontlachichina, maya huia, yei yolcueponilla, xochitl, owaya. Aoncaya y caqui y xochitcuahuitl, y huehuetitlan, ayawe, san yeite chonnemilla, in quetzalinquechol, in tototl, ipan mochiutinemio, in nezahualcoyotzin, xochicuicuicatinemi, i xochitl, ay paqui, ojo, ay lili, y lililincowi, yao, ay yaha, owaya. Podríamos decir que Xochipilli es el dios de la flor y el canto. Xochitcuicatl, bello difracismo que evoca la poesía, la metáfora, el símbolo. En el cuerpo del dios se ven una serie de flores y también en el pedestal sobre el que descansa. Son flores, muchas de ellas, de plantas alucinógenas. Está el dios en ese éxtasis de la flor y está también en el otro encanto que se produce por obra de la música, de la danza y de las melodías. Es el dios de la flor y el canto. Es el patrono de todos aquellos que cultivan lo más elevado de la Toltecayotl, las creaciones de los toltecas que tuvieron su inspiración en Quetzalcóatl.
Recordemos que la guerra era algo consustancial al pueblo mexica, el pueblo del sol. Oa tle yuhki yaumikistli, atle yuhkin xochimikistli, kitlasotlak o itpalnemowani, uixawe, sanikihtas nikneki kineki noyolo, owaya. Oankin yeonkan yaunawak nokonelewia in itztzimikilistli, sankinekin toyolo, yaumikistla, owaya, owaya. La guerra florida es un tema recurrente y por eso muy importante, clave en la poesía náhuatl. Innepapan Cuautli, innepapan Ocelot, Huilla, nepapan Tepilhuan, Quimelacuagua, Inmoteuxomatzin, Tequimiloaya, Xillaon Tlaomatican, Ixtlahual, Ihtic, Ay, Ohuilla. Mixtli Yehuatimani, Yehuaya, Moxoxopan, Ipalnemowani, Ik onkan celistimani a in Cuautlin, Ocelot, Yonkan Cueponi, in Tepilhuan, Huilla, in Tlachinol, Eguaya, Oguaya, Oguaya. Se emprendía la guerra florida para obtener víctimas que ofrecer en el sacrificio. Muchas veces se alude a las víctimas como flores que se van a presentar ante el dador de la vida. Hay quienes se horrorizan ante la idea del sacrificio. Yo creo que debemos entenderlo como supremo don que hacía el hombre náhuatl a los dioses. Siniscan, Insacuan, Intlauquechol, Ik an Tictlatlapalpoa, Yemocuic, Ipalnemowani, Tiquimoquetzalilla, Imocnihuan, Incuautin, Inocelo, Yetiquemelacuagua, Oguaya. Iyaki Iyancohuillo, Huixahue, Huilla. ¿Quién no conchihuas? Imacuelnomiki, Yegua. Maniquetzaltototl, Manipatlantiwi, Ihuicatlitic, Ica Nichocayan, Oguaya, Oguaya. Macamo mawi noyolo, Yeoncan Ixtlahuatl ihtic, no coneleguia initzimiquilistli, sanquinequin toyolo yaumiquistla, Oguaya. Las flores son evocación de la amistad, evocación del corazón, pero también las flores tienen otro significado. Las flores son los guerreros mismos, son aquellos que participan en la lucha, aquellos que anhelan, como dice el texto bellísimamente, anhelan la muerte al filo de obsidiana.